Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Nkhani imene ili mkamwakamwa ndi ya Phwedo amene ndi wochita zitsuzo Tumpe Mtaya, dzina lake lenileni la pamsonkho lobadwa nalo. Iyeyu ndi uja mnyamata amene ali mu school days anatchuka kwambiri mu filimu imeneja, komanso akujambula kanema imene akuichira kuti Welcome to Maula Prison. Kodi nkhani imene ikumveka kuti wamangidwa pogwiririra kapena kuti pogona ndi mtsikana wa zaka 15 ikupherezera ndi kanema amene akumutchula kuti Welcome to Maula Prison. Ena ali ndi maganizo osiyanasiyana pamene anthu akunena kuti yayi zimene zachitika zitu kapena mwina ndi stunt, kuti mwina ndi njira yongopangira promote film imene akufuna kutulusa anyamata amenewa mumeimo. Koma kodi nkhani imene ndiona? Koma mmene taonera kuja atsimikiza apolisi alilongwe kuti atapade mnyamatayo pa nkhani yokhuzana ndi kugwiririra kapena kuti kugonana ndi mtsikana wa zaka 15, pamene makolo ake anakadandaula ku polisi kuti mwana wawo anawadandaulira kuti Phwedo amachita naye zadama. Nde akuluwa padakali pano ali ku polisi, koma nkhani ndi imeneyo. Ena amene sitimuziwa Phwedo ndi ameneyo. Phwedo, yeah. Mazia mbadu ndali za social media. Tukumva ni ma social media mukumati AI, Dorothy Kingston, sakupanga posti trailer yatu ya Welcome to Maula Prison imene ikupangidwa premiere pa 2 May. Inali joke manager. Pasa majina inali joke jande, inali joke. Oh, inali joke. Inali joke pasa majina. Phwedo. Uzona tu zinthu zake zopangira ma joke. Inali joke. Oh, inali joke. Mpaka na kunena chochi cha Dorothy kuti sakupanga posti trailer yatu mamusaka Ai Dorothy ndo wanga. Wanga. Kodi inali joke? Inali joke. Inali joke. Chabu inofusolina. Kodi film imene ya Welcome to Maula Prison premiere kupanga litano ambiri akufunsa kupangidwa premiere. Ndi kutuluka yonse. Kutuluka pa 2 May PICC. Okay. Ali sakuli matikiti mene. Nabizike mu Julia mu pa 2 May mu soji kwanta. Ndiye fone. Ikabizike mu. What is that Dorothy janali joke cha? Inali joke. Inali joke. Tikawerenga ma comments a anthu osiyanasiyana makamaka reaction ya anthu pa nkhani yokhuzana ndi kumangidwa kwake, anthu akukamba zosiyanasiyana ndipo ambiri akukamba zomudandaulira Phwedo. Mwaka ndimutha kuona comment yoyambirira kunena kuti public figure kutchuka ndi ngozi mani, ndi zinthu zovuta kwambiri. Akuti mwina akupanga practical ya Welcome to Maula. Anthu ambiri akukhuzika kwambiri ndi nkhani imeneyi yokhuzana ndi kumangidwa kwake, ndipo ambiri sali wosangalala kuti kodi koma ngati zimene zili zoona, ngati si stunt ndi kuti apo pa sizinayende. Ndipo ena akunena kuti mwanayo ndi mwana uzaka only. Moreover, she's 17 not 15, plus that mwanayo ali ndi chibwenzi apart from Phwedo and she looks matured. Kungoti asikanafe amuna wapena tema waputa dala kozi simuna wagwiri zambirimbiri zimene anena amenewa. Amene akusenza zona kuti akumudziwa ndithu msikana amene akumunena kuti wachitidwa chipongwe kapena kuti wagonana ndi Phwedo ali wachichepere. Amenewa alongosola mmoteromo, koma ambiri akukamba zosiyanasiyana. Ena kuti every day we hear the same heartbreaking news, another child has been abused and the basi nkhani zambirimbiri zimene anthu kwambiri mwachidule anthu akudandaula kwambiri ndi kumangidwa kwa Tumpe Mtaya kapena kuti Phwedo. Nde zambiri zakambidwa mu comment section makamaka pa nkhani imene yapangidwa post pa tsamba la Zodiac Broadcasting Station ZBS. Anthu akudandaula kwambiri, ena akuyankhula kuti mwina kapena ndi stunt, koma sizinaende ngati zinthuzi zisali distant.
chifukwa ndi reputation. So reputation yovuta kwambiri kuikonza. Mbiri ikaipa imakhala kuti yaipa, ndipo mbiri sitifuta imakhala ilipobe mpaka kalekale. Sizinaende. Tatiyeni tipitirire kuona zinthu zimene anthu akukamba. Amene wakunena kuti the line between fame and imprisonment is too thin. Please guys, let's abstain from indulging in criminal activities. Mwamva, kutchuka ndi kundende kudayandikana kwambiri chifukwa nthawi iliyonse utha kupitako chifukwa cha dzina limene iweyo wapanga. Anthu ambiri ena asamakhala akukuonera mokondwa, ena amakhala kukuzonda ndithu, atha kupanga implicate kumene, koma zikachitika zambiri zimakhala zikukambidwa. Mvula ikagwa kuchuluka zolira. Ena akunena kuti how old is she? How old is the so-called mwana wa chichepere? Ena kufunsa modelo. Funso nkumati ayamba liti komanso bwanji samanena kale lonseli. Tanena kale kuti kutchuka ndi ngozi. Ena kufunsa kunena kuti polisi ya ku Lilongwe specify 18 3 30. Angotchula kuti Lilongwe polisi yalongosola za nkhani ndeno sadanene bwinobwino, koma anthu ena akafuna kudziwa kuti kodi Phwendo yamusekera kuti mwina iwo afuna akamuona. Koma ndithu nkhani yayikulu ndi imeneyo kuti anthu ambiri sizinawasangalatsa, ndipo ngati nkhani ndiyoona mmene zikukambidwiramo ndikuti sizinaende. Ndi achinyamata anthu ambiri ayankhula makamaka mu comment section kuti tatiyeni tizikhala tikusankha anzathu oyenda nawo, komanso tikatchuka tiyeni tigwiritse ntchito bwino kutchuka kwathu, chifukwa kundende ndi kutchuka zayandikana kwambiri. Choncho apa sizinaende. Nde kumbali yokhuzana ndi nkhani ya stunt imene timanenera mudzi kuti ena kuganiza kuti zitha kukhala stunt, wina anayankhula zimene zoti ine ndikuona ngati zinthuzi ndi stunt, ndi angokonza zinthuzi kuti apange promote kanema wawo amene akutulutsa kumene wa Welcome to Maula. Nde atayankhula zimenezo Phwendo anaoneka ataseka pa group paja. Pa group ya makamera amene anaoneka Phwendo kuti analipo online ndi kuseka zimenezo zimene zinapangisa kuti anthu ena aganize zanadi kuti nkhani iyi itadi kukhala stunt. Ndiye paja amati kususa galo nkukumba, ifeyo tinatenga nambalayo ndi kuyilowesa pa Airtel Money kuti tiziwedi kuti kodi namba yadi ya Phwendo ndiye taonani. So zimenezo ndi zimene ifeyo tinakutengerani kuti mumve, komanso kuti izakhala bwanji kuti Phwendo amangidwe. Nde kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse ziko. Inali joke manager. Pasa majina inali joke jambe, inali joke. Oh, inali joke. Inali joke. Aphwendo. Uzona tuzi zake zopangira majoke. Inali joke. Oh, inali joke. Mpaka na kuna chochi ndio kuti ya panga post trailer kama musaka Ai Dolphin wanga. Wanga. Wali inali joke. Inali joke. Inali joke. Chabu inofusolina. Kodi film mene ya Welcome to Maula prison. Kupimia kupanga litano ambili ya kufusa kupanga kupimia. Ndi kutuluka yose. Kutuluka patumia PHC. Alisa kule madini. Kabizike mu duli ya mtema. Ni monsoji kwata. Ni fone. Ikabizike mu. Kodi za doze inali joke. Inali joke. Inali joke.